Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Chris Benfoler ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 26 Oktober 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau projek ngaga bengunan baru Sekula Primari SK Sungai Ladong dipelabaka tembu 22 Ogos 2022. Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Datuk Julaihi Narawi madah, projek nya bekenaka ungkus 8.6 juta ringgit ti mungkur pengawa ngaga enam bilik kelas, lapan buah kuarters pengajar kelimpah perengkaguna sekula ke bukai. Adun Sebuyau nya madah, projek nya enti nunda tembu 6 Mei tu tadi tang napi penanggul ketegal pengelekai COVID-19. Udah ke ngabas projek nya kemari, iya mega madah, projek nya dikena nganti bengunan lama sekula ti mega kelalu semak enggau tebing sungai Batang Sadong sereta suah napi penusah tanah tusur tauka bah. Iya andal penembu projek nya ila deka mai pengelantang ngagai bala nembiak sekula enggau bala pengajar dia. Ba program bukai, sehari nya mega, Datuk Julaihi dipebasa bejadika pengawa nyuaka bantu kereban Projek Dana Jaminan Makanan DJM di Kampung Hilir Tebelu. Maya nya iya madah, bantu nya diberi ngagai sida ke betanam betupi organik nengah DJM enggau projek Touch Point Opis Berikan Tasik Sarawak ungkup menua Sebuyau. Ku iya, bantu nya nyengkaum bantu palan ngaga budu ke beungkus RM43,692 enggau palan ngaga produk ikan masin sereta obor-obor ke beungkus RM41,133.30 disuaka ngagai penerima ari Kampung Tebelu. Datuk Julaihi madah, raban komuniti orang berikan Kampung Tebelu mai KP Tebelu enggau palan ngaga ais flek orang berikan mega udah nerima bantu RM100,000 enggau RM9,990 bantu nengah projek Touch Point. Berita nangkan ke tu di Daro. Menteri Muda Pekara Korporat enggau Ukas Datuk Abdullah Saidol ngarapka Menteri Besai, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ngungkupka agih belanja ke besai ngagai orang berikan enggau orang betanam betupi ba Bajet 2022 ke deka dibantai ujung bulan tu. Iya ke mega Adun Semop madah, pekara nya deka nyadika kelai masa sereta nyaup nyungkakka pengawa raban nya. Ku iya, baik ke orang berikan tauka orang betanam betupi bela tau digela raban terabai menua, alai ari pengawa sida barang pemakai ulih dianjung ngagai tiap pintu bilik ba negeri enggau menua tu. Yang kita harapkan ialah dalam belanjawan kerajaan persekutuan yang akan datang, saya harap Perdana Menteri dapat menyalurkan belanjawan yang besar untuk warga nelayan dan warga tani di seluruh negara melalui jabatan-jabatan di setiap negeri supaya bantuan-bantuan ini dapat sampai ke akar umbi. Kerana kita tahu warga nelayan dan warga tani adalah juga frontliners dalam dalam konteks penyaluran bahan makanan ke setiap rumah di negeri dan negara ini. Saya rasa pengorbanan mereka haruslah dihargai dan peranan mereka haruslah diperkasakan. Iya madah munyi nya ngagai Ukas maya pengerami nyuaka lisin perau khas orang berikan enggau bantu kereban ba Dewan Kampung Betanak, Pulau Bruit di Daro kemari. Datuk Abdullah mega madah, pengawa Opis Berikan Tasik Sarawak mantu orang berikan ba Pulau Bruit bela dibasa. Inisiatif Jabatan Perikanan Negeri untuk menyalurkan pelbagai bantuan kepada warga nelayan di Pulau Bruit, terutama sekali di sebelah utara ini amat dihargai, termasuklah juga penyampaian lesen-lesen baru kepada nelayan-nelayan yang baru sebenarnya yang belum pernah mendapat lesen, itu juga amat dihargai. Bisi 28 lisin baru perau khas orang berikan enggau bantu kereban projek Dana Jaminan Makanan, DJM, Komuniti satu disuaka ngagai tiga iku penerima beungkus RM48,000 maya pengerami nya. Kelimpah ari nya, bantu DJM Komuniti dua diberi ngagai tiga penerima ke beungkus RM37,000 enggau bantu projek pemansang modal mensia raban orang berikan iya nya Solar Dome ke beungkus RM32,200. Maya nya, 27 ketua Jaringan Perikanan Kawasan Matu Daro enggau Pulau Bruit dichiri megai pengawa nya ungkup taun 2021, 2023. Nangkan ke nya, Sapit Direktor Opis Berikan Tasik Sarawak Liza Long madah, pengawa nyiri 27 ketua Jaringan Perikanan ba Matu Daro enggau Pulau Bruit ngembuan tuju nyaup opis sida ngenataika penanggul ke bisi nyadi ba orang berikan. Kita pada hari ini juga ada melantik 27 orang ketua jaringan perikanan. Yang merupakan mata dan telinga jabatan lah yang akan membawa isu-isu dan membantu jabatan dalam mengurus dari segi pengurusan sumber perikanan lah dan juga membantu nelayan-nelayan dari segi pelesenan dan sebagainya. Iya mega madah, bantu nya deka nyaup nyedia ke perengka guna ngagai orang berikan ngelantang ke pengawa sidak, kelimpah nyaup orang dagang produk berikan. Di Demak Laut, perintah udah ngungkup ke agih belanja 1 juta ringgit bantu kereban ngau ngadu ke perahu orang berikan bak menuanya. Adun Demak Laut, Dr. Hazlan Abang Hipni madah, bantu nya diberi ngagai orang berikan ke udah beregister ba Opis Pemansang Ikan Malaysia LKIM. Kerajaan negeri juga ada menghulurkan bantuan kepada setiap DUN untuk nelayan-nelayannya sebanyak RM1 juta setahun yang beri alat-alat kita, alat dan perkakas untuk ke laut, repair boat dan sebagainya. Dan bantuan ini saya rasa untuk Demak Laut akan diagihkan dalam masa yang terdekat. Kita terpaksa postpone sikit program disebabkan oleh wabak pandemik COVID. Masih ada ya, kebanyakan perancangan ini sudah pun dilaksana. Khas untuk meningkatkan lagi taraf sosioekonomi para nelayan di kawasan kita, terutama sekali di Demak Laut. Kerana Sarawak juga telah pun melancarkan program Tukun. Ingat, so, seluruh Sarawak daripada Tanjung Datuk sehinggalah ke Bintulu. Eh? Tak ada? Daripada Tanjung Datuk, Lundu sampai ke Bintulu telah pun dipasangkan tukun tiruan. Di antara program dan perancangan kerajaan pusat dan juga kerajaan negeri untuk meningkatkan taraf sosioekonomi para nelayan. Jadi sekali lagi saya ucapkan. Nambah ke jaku ya, Dr. Hazlan belak minta genturung rumah boleh digagak ke bak kampung Tanjung Bako ungkup orang berikan dudi hari ila. Mainnya bisi 50 bakul bantu barang pemakai ari Opis Menteri Betanam Ngau Industri Pemakai MAFI diberi ngagai orang berikan kampung Tanjung Bako ti nyadi ke kelai program Road to 50 LKIM. Berita diteruskan ngau pengawak Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak, Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasar, nyuak ke pemeri RM230,000 ngagai Masjid Surau ngau Gerempung Komuniti di Sitak Dun Tasik Biru kena hari Minggu tu tadi. Bantu nya nyengkaum RM60,000 diberi ngagai dua buah masjid ngau tujuh surau, lalu RM170,000 agi diberi ngagai 12 gerempung komuniti dia. Adun Tasik Biru Dato' Henry Harry Jinep maya pengawak nyuak ke pemeri speaker DUN nya Bak Bung Konis, Kampung Tanjung Singai nya ngenatai ke jakut terima kasih ke pemeri ngagai rakyat Bak DUN nya. Dan saya bersyukur kerana Dato' Amal mempunyai ruang untuk saya dan sudi berkunjung ke Tasik Biru. Beliau bawa berita baik untuk beberapa agensi ataupun institusi di kawasan Tasik Biru. Saya berunding dengan yang berhormat, tolong saya untuk kawasan Melayu. Saya jaga kawasan bukan Melayu. Dia bersetuju. Itu sebab dia akan menolong saya di kawasan masjid, di surau dan bukan sahaja itu, ada juga institusi seperti Seberkas, Ibu Tunggal, PDK, Datuk Amal pun bersetuju untuk membantu kita di kawasan ini. Berita nangkan ketu. Program Abbas Ukas di Tanduk Baru Alai Seratu diatur bak Gereja St. Anthony Sekerang, Skim di Dun Engkelili kena hari Minggu tu tadi. Bak programnya, Unit Komunikasi Awam Sarawak Ukas bisik nyuak ke pemeri kerban dikena nyeliah ke COVID-19. Gerejanya belang ngenatai ke jakut terima kasih ngagai perintah negeri ngau Ukas ke udah milih sidak alai ngatur program kelimpah beberi ke bantu bakar sarinya ngagai sidak. Bak berita COVID-19, Sarawak kemari ngerikut 493 itik kes positif baru COVID-19 ti diriput kenyadi bak 32 pelilih menua. Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS nengah petenang media madah. Ngaunya semua penyampau kes bak negeri itu udah manggai 237,049 kes. Pelilih menua ti ngerikutka kes baru nya baka diayanka tu. Ari penyampau nya, 481 kes ditentuka ba kategori satu enggau dua lalu 12 kes ba kategori tiga, empat enggau lima. JPBN Sarawak mega madahka bisi 18 kes nabanka nyawa ke diripotka nyadi dalam kandang 12 September nyentuk 24 Oktober 2021. Dua iti kluster mega diripotka punas iya nya Kluster Kampung Muara Tebas dua, Kuching enggau Kluster Batu 10 Jalan Oya Sibu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Chris Burn Fowler enggau bala kru Belitin. Berita ke selik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube. Bela nyaga diri lalu titihka SOP ke udah ditetap, kena sengkabung idung enggau mulut, nyaga takah enggau pangan diri sereta ngemeranka pemeresi diri. Kitai jaga diri, jaga Sarawak intu Sarawak.